Halo permisa, jangan lupa ya di subscribe channel Bang Toing. Buat yang udah subscribe, saya doain dah biar rezekinya ngalir terus. Hehehe. Selamat menikmati. Ahai deh. Alhamdulillah, selesai juga. Mudah-mudahan aja di bulan yang berkah ini usaha gua ikutan berkah. Amin. Kalau mau sukses emang butuh perjuangan dulu. Soalnya ada pepatah Tionghoa mengatakan, Hua sing hoa, sing seng liong. Berakit-rakit ke hulu, berenang ke tepian. Bersakit-sakit dahulu, mati nggak ketahuan. Kagak. Tinggal nungguin kelapanya doang ini sama bisul. Gua ngaco dulu dah. Es cendol, es cendol. Sekali coba langsung kecantol. Siang-siang minum es cendol enak kali ya, buat menghilangkan dahaga. Bang, es satu bang. Dikit amat bang, beli atu. Irit amat jadi laki-laki. Buset, masih untung gua beli lu bang. Pakai nawar lagi. Bersyukur dikit jadi orang bang. Walaupun sedikit, kalau kita bersyukur tetap kurang. Ngapa jadi ustadz dadakan lu bang? Jadi beli kagak nih? Kalau kagak jadi, saya jalan lagi nih. Buset, orang mah jualan mengarah ada yang beli. Lah, lu giliran ada yang beli, so jual mahal banget lu. Udah bikinin gua atu GPL, gak pakai lama. Oke, siap. Makasih ya bang, udah mau beli es cendol saya, walaupun cuma satu. Bener-bener kagak bersyukur loh jadi manusia. Kalau belinya 10 tuh, baru saya bersyukur. Udah ya, saya jalan lagi. Udah sono merah loh. Ada ya yang begitu, tukang jualan. Untung masih ada yang beli loh, kalau agak bangkrut loh. Ah, seger. Enak juga nih es cendol. Ah. Lah, heh. Gordon, ngapa Den? Lah, masih siang ini, Lai. Siapa yang bilang malam sih? Lah, coba itu minum es. Lu mau nyobain es cendol? Malu lah yang bocah. Emang gue nyolong pakai malu? Emang kagak sahur lo? Siang-siang udah minum es aja. Astagfirullah. Ya, adalah, gue lupa kalau ini puasa. Emang sengaja kali lu lupa-lupain. Sumpah dah, gue lupa Den. Ya ilah, emang sengaja udah lu lupa-lupain. Kalau kagak ada gue mah, lu habisin itu. Namanya juga orang lupa, kagak inget Den. Pagi mana ini ya? Ya udah, terusin lah. Puasa. Kalau lu lupa mah, itu rezeki lu namanya. Asal jangan pura-pura dilupa-lupain aja. Beneran gue lupa Den. Yaudah ya. Yaudah, bantuin gua yuk bikin tempat buat dagang gorengan. Dah, baru buat ngaso gua. Ya ilah, bantuin orang yang sedang berpuasa, palanya gede lah. Gue juga puasa Den. Tadi kan lu minum es, jadi lu lebih seger dibanding gua dong. Masih dibahas aja ya. Yaudah yuk, gue bantuin. Nah, gitu dong. Selesai juga akhirnya. Kira-kira laku kagak ya, Lai? Kalau gua usaha gorengan. Laku enggaknya urusan belakangan, Den. Yang penting usaha dulu. Kalau kita kagak mencoba, ya kagak bakalan tahu bagaimana ke depannya. Tumben bener lu. Biasanya sesat lu. Gara-gara minum es cendol lu ya. Kek. Buset dah, masih inget aja ya. Kalau lupa mah minimal ngajak-ngajak, Lai. Kek. Udah yuk, anterin gua ke rumah Bisul. Gua mau nanyain kelapa. Gimana kabarnya? Ya ilah, telepon aja, Pak. Gua udah telepon tadi, kagak diangkat-angkat. Makanya gua mau langsung ke rumahnya, biar jelas. Yaudah, ayo dah. Assalamualaikum, wer. Waalaikumsalam. Ngapain? Ada Neng Sari. Sehat, Neng? Alhamdulillah, sehat, Bang. Wer, buat sementara Neng Sari tidur di kontrakan lu aja dulu. Lah, tidur di rumah gua juga kagak mengapain. Kek. Gua sate tuh bibir. Udah sementara di kontrakan lu sampai babanya Neng Sari sadar. Takutnya kalau di rumah gua jadi fitnah tetangga, wer. Lu kan tahu, tetangga lebih kejam daripada tetangga sebelah. Tapi penuh, Ing, kontrakan gua. Emang lu tega, wer, ngeliat Neng Sari menderita? Kagak tega, Ing. Tapi kan kontrakan gua penuh, Ing. Gini aja dah, mendingan sungkem lu usir dah. Dulu sementara. Lah, tega amat gua sampai ngusir orang, Ing. Udah gini aja dah. Sungkem lu panggil ke sini dah. Ntar gue ngomong. Ya udah, tungguin. Gue panggil dulu orangnya. Kenapa Mang Toing manggil saya? Jadi begini, Kem. Untuk sementara lu keluar dulu dah dari kontrakan Doer. Soalnya Neng Sari mau tidur di situ. Lah, ntar saya tidur di mana, Mang? Lu tidur di kandang kambing aja dulu. Lu kan udah biasa tidur sama kambing, Kem. Enak aja lu, Mang. Walaupun saya sering telat bayar kontrakan, tapi saya juga butuh tempat tidur yang layak, Mang. Lu kira saya cowok apaan? Iya udah iya, gini aja dah. Lu tidur di rumah gua dah. Neng Sari tidur di kontrakan lu, bagaimana? Tapi Mang Toing kalau sahur ada makanan nggak? Ada lah. Kalau buka puasa ada gorengan nggak? Udah pasti ada lah. Ya udah, deal kalau begitu. Saya tidur di rumah Mang Toing aja ya. Oke, deal. Kagak apa-apa dah. Untung-untung amal gua. Ya udah yuk, kita ke kontrakan lu. Come on, Mang. Assalamualaikum, Sul. Bisul. Assalamualaikum. Sul, Sul, wasul. Assalamualaikum, Sul. Buset, kemana tuh bocah ya? Biasanya kalau 3 kali assalamualaikum kagak nyaut, berarti kagak ada orangnya lah. Ih, lo apa? Kita tungguin di sini dah. Siapa tahu orangnya lagi keluar beli gorengan. Ya udah tungguin. Mana lah? Udah 15 menit kagak balik-balik bisulah. Sabar, Den. Orang sabar di bulan puasa pahalanya berlipat-lipat ganda, Den. Emang lu puasa? Buset dah, puasa, Den. Tapi kok tadi minum es cendol? Masih itu aja ya dibahas. Dasar pala melon. Terus gimana ini? Kita tungguin apa gimana, Bisul? Tungguin dulu, Den. Sabar dulu. Mungkin dia lagi nyiapin kelapa kali buat gua. Ya udah iya sabar. Sabar-sabar mulu. Lama-lama pantat gua lebar ini. Bang, lagi ngapain di sini, Bang? Ini kita lagi nungguin Bisul, Bang. Soalnya ada urusan sama dia. Oh, Sulaiman Bisul. Iya, Sulaiman Bisul. Lah, dia mah udah balik ke kampung, Bang. Kemarin sebelum puasa. Lah, yang bener lu, Bang. Iya bener, Bang. Soalnya kemarin saya yang nganterin ke halte. Yang bener apa, Bang? Jangan mengarang cerita, Bang. Ya ilah, masa saya nggoro apa di bulan puasa? Yaudah, kalau nggak percaya mah kagak mengapa dah. Ya, gimana ini, Den? Duit modal gue dibawa kabur. Lah, Tolai. Ya, dia pingsan. Lai, Tolai. Bangun, Lai. Pingsannya antar aja apa? Di rumah. Tolai. Ya, dah lah. Dia beneran pingsan. Lai, Tolai. Bangun, Lai. Ya, ilah.